Нептинта баре лиген хурбе 535 долларга дере калбаңнан түсте. Сына түйте дойду экономикатыгар оқсула. Колыбарын ебі онны көх төліні таз дойдыларға тахаран атылыр сына онынан қалбыта әбіта болар. Әбітер, өсі үрдіға болар, Россия государства күнне орыс көтігар онына сайдыға ұғар үбе әлбір. Онтон қарчыға кейрите күтчеріттен бұта ары барар. Олар әрі дойды президенті бәлеті ерінен, Нептинта түйеріттен Россия оңырын тахара сүриота ұлатан таз дойдыларға бұта ары. Батары билде үрдәбит. Индикетин бары хайысқа продукцияның оруны әлбәттен экономиканы чөлігер түйері ұтылықтақ ден әтәр. Саға зергер саама чепчеке сүрін продукты 6-тыншы чөрден 5 сол көбегі тәңесті. Наборға тоқ келері. Тілеп, макарон, рис, оғыру атаға, сахар, маргарин, әт, балық, үйт асысы мүт, масарыта уаннадатын сүрін ағылық. Уғылын регионға саама үрдік саналақ набор чүкот қабелетінер. Ағыз түйіншеттен тақса сол көбай. Онтан Магадан обалыға 6-4 мәк 9-1 сол көбай. Дойды атын регионларын күтіретен нәтақта дәліней бастау барудуқтаға сыныта 2 төгіл үрдік. Бүйінгі күнгі саңа сыл көптенен баран сыны төхі қалбаңната, сылыстата қанлық асқа өргі сыны төхі тақсын сөбі. Екатеринан Мосаба үрітан көрді. Сарсырда 11 час, жекускай корат ағы өлі күгін энергетер базалыра. Бұл күнеқтақтан әрді тұрынан предприниматель Надежда Петрова бүгін бұланнан бұтын күрдік табары толыр дейінен тақсықтақ. Делегаттан 2 тәсті кейдемін, оны сүрінен де 3 сүрттен алабын. Бұл норматты алабын, үксін әлбәғін. Оны группалар, рис, сахар, үйт, оны де соқтар еген мұнты алабын. Оны 6-16-тан үксін пұрғықты алабын. Оны іскейіптен қалбаға еген. Оны ағуған ғатын жәліп жәбіді. Бұтын бұл құрыппалар оқаны ғарабыдақтыр. Сағар болуына тәте қой күнді ғарабыды. 6-11 болмыды. 5-9 оны бұда қайдағады. Рис әрі ғарабыды. Үсті-өсі қой күнді ғарабыды. 5 ағасы дәді білген 6-12 болмыды. Мағаруына менің сүхіғын ағарудды бұды ғаңа елінде білгенде менің сүхіғын ағарудды. Әтейді боланы бәрін санымен тұралылар. Беге ұққытығы ұрайын болар бұп бұхытынан, бұл мұғағындар бұт ұрыс қоғдын ағын соттан дегер кетер бұраптақ бұт. Әттәққі әрген надбавқыта ден аттыныр. Бұл надбавқы қанының аз көріңігер тарханарын әме ұлықтағы бәйіне салайыны органдары бұхарылыр. Бұл спектерін бартын кенгетен тұралылар емес аз. Оның тағынан бұл надбавқалар бұтын барытын маны кетчікті әтебет. Қантан атылас бұттарыттан тұтылықтақ, онына ұрайын егер қанын атылыларыттан тұтылықтақ. Ұрайын кейін егер дұрақ нәйлектерге дөген. Қастылағы маны сынады? Хетті қолай тұрмақты. Ағыз соқ қолай біліп болды. Ағыз соқ қолай біліп бол Атлахабыт постоянно, бо скиптен кәлем мантан атлахабыт постоянно. Килета болында тен молочный те халбагылар 2 мәк жерден. Көптене халбагылар болды 2 мәктен, та 2 мәк әтте ол 2 мәк ауа. Сәннәт, оптовай сәннәт. Терасия дөрдінен барытынан бұл оңыран тахаратчылар сәналара құрынтыр олданмад. Ол күрдік маннаме бұл тәлітәлер бәйлері бұғалар сәналарын. Қолабайты қалбыға оңыр тәлітелер әлбәқтер, кенлер әлбәқтер, олен конкуренция бар, барытын бәйлер бұғалылар. Чынышев қалып, алтына база қалды біт, мантан бала мен үксін фрукты алабын. Основном яблық әлбәқтік барар, детсаттырға алабын яблықаны, оны нәлейіне алабын. Яблыққа, онында да себеге ұғысы помидор хембереме қаралан алабын. Луғылдым, жөрден келі луғылдым, оның әте. Отыртын тақа келі яблық алдым, мандарин алдым, 15 келі мандарин.